bai chobai thanai abo bai thansa. Thansa bai khe wngnai. Thansa khe communicate, yakhaba jogajog ni bisingo thansa. Bubagrani yapri no manjunai hinwi chini takhuk chwng phainai rokno bo puila se jono norokno bo belai khe hambai. Tai chini o jaga je pando phai manjak phainai, hoito ba nogo tongwi tei chini o kok rokno khwnanai rokno chini je lai thangjak chini Bidhan Sabha election o jotono kosto khaikha, jotono khabai khubai dophano hamjagwi, bubagrano hamjagwi, joto kwbang khe vote rinai rokno bo bisini tei jotono tei hai hai hambai yaphar phiro hai phano chini oro ST voter kom ni bagwi chwng somoi bo hamya, kwbal bo kisa hamya ni bagwi chwng chengkha hai phano je chini pahar oncholo je chini bukung bara rok vote rinai jaga chwng kunu jaga phano fail kwrwi chwng 99% hoito ba 90% jaga jaga am hai khai chwng vote kwbang khe pass khai twlangjak. Amoni bagwi nono paiphlaiya hambai yapharo chwng tini jotoni nukhungo no samung tongo. Basa khe bo. Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP yakarwi Tipra Motha phaiyano khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP yakarwi Tipra Motha phaiyano khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP yakarwi Tipra Motha phaiyano khabai khubai lamsogo. Lamsogo.